Con nosotros aquí en El Despertador y bueno, en el vacacional de Jaina, en el centro de acogida vacacional de Jaina, donde son llevados los ciudadanos haitianos en condición de indocumentados que son, detenidos por agentes de migración. Pues ahí hubo una especie de protesta, de rebelión parcial de parte de ciudadanos haitianos que estaban reclamando atención médica y otro tipo de atenciones de parte de las autoridades, porque aparentemente el trato que están recibiendo allí no es el adecuado, y esta situación entonces generó cierta tensión ahí en ese lugar donde son, repito, llevados los ciudadanos haitianos. Vamos a ver qué opinaron algunos ciudadanos y el propio director de migración sobre este tema. Cuando está llorando, llamando a guardia, hay uno que está malo, nadie no responde, por eso que pasó eso. Inmediatamente se vio la reacción, pues el tono de voz, parece que los conversatorios que tenían dentro en creol. Estaban pidiendo agua, estaban pidiendo alimento, mejor condición en el espacio donde lo tienen, y que las autoridades repelieron con tiros. De ayer, a las 12 de la tarde. ¿Todavía usted no tiene ningún tipo de comunicación ni nada? No, nada. ¿Pero usted sabe si lo trajeron para acá? Sí, lo trajeron para acá. Yo tengo familia ahí. Ayer migración se la agarró como a las 6 de la mañana. Te va a ir para el hospital y yo traigo para acá. Mira, Esteban, ahora que tocamos ese tema, hace un buen tiempo, alguien que estuvo recluido ahí durante unos días o unas horas previo a su deportación para el vecino país de Haití, me comentaba que los precios de las cosas que se sirven ahí son exorbitantes. Que un refresco que en un colmado te puede costar 15 o 20 pesos, ahí te cuesta 100 pesos. Que una galleta, un paquetico de galletas de esos que te cuestan igual 10, 15 pesos, ahí dentro te puede costar 50 o 75 pesos. Y a mí lo que me da es que como que ahora salimos siempre quejándonos cuando salen informes internacionales referentes a violaciones de derechos humanos por parte de las autoridades en cuanto a este proceso de repatriación. Que repetimos, es correcto que el gobierno repatrie a los ciudadanos haitianos y a otros ciudadanos de otros países que estén en condición de indocumentados. Si no tienen la documentación adecuada, están entonces en ilegalidad migratoria, bueno, tienen que mandarlo para su país. Pero tienen que mandarlo para su país de manera ordenada y respetando los derechos de esas personas, sin maltratarlos, sin llegar a los extremos en que se produzca este tipo de situación y esas imágenes entonces le dan la vuelta al mundo y después salimos nosotros diciendo que no, que aquí se respetan a los ciudadanos haitianos. Todo lo que conocemos ciudadanos haitianos que han sido repatriados sabemos de los maltratos que reciben, porque ellos les cuentan a uno. Lo que pasa es que, imagínate tú, es un asunto de tu palabra contra la mía, pero este proceso debe realizarse de una manera adecuada y respetando los procedimientos. Yo vi recientemente que el director de migración anunciaba un acuerdo con el director de los comedores económicos de que para suplirle alimentos a esos ciudadanos. Sí. Yo me sorprendí. ¿Tú sabes por qué yo me sorprendí? Porque yo dije, pero ¿quiere decir que no le dan comida? Eso no estaba. O sea, eso no estaba establecido. No. Es ahora cuando le van a dar alimento a los haitianos cuando se los llevan a ese centro vacacional. Cuando duran 3, 4, 5 días ahí, no lo alimentan. No. Y entonces ahora se va a crear un protocolo para que el comedor económico le lleve comida, porque eso fue lo que yo interpreté cuando vi este anuncio que hicieron el señor general Lee Ballester y el director de los comedores económicos. No reciben comida, Esteban. Entonces a eso de que por encima de que no reciben comida, entonces se da lo que comentaba anteriormente. Los sobreprecios. El sobreprecio claro, que se da en los productos que se expenden ahí. Creo que no son de manera formal que se expenden, que es de manera medio clandestina. Qué barbaridad. Pero aún así, mientras están detenidos ahí, hay que crearle las condiciones para que se sientan lo más cómodo posible, porque en definitiva se trata de seres humanos. Y miren, otro tema brevemente, las autoridades informaron el inicio de una investigación para esclarecer el caso del adolescente, Delvi Flores, quien murió mientras permanecía detenido en un destacamento policial en La Romana. Eso fue en Villaverde. Se trata de un joven de 17 años. Los familiares de Delvi Flores mantienen la tesis de que
el joven murió porque no fue remitido a un centro médico, aun cuando tenía 2 heridas de balas en las piernas, y entonces estaba ahí recluido. Parece que se habría desangrado y que por eso entonces murió. Entonces hay una Comisión Nacional de los Derechos Humanos que está deplorando esta situación y dice que este caso ha ocurrido no solamente, no se trata solamente de este caso, sino que están recordando otros casos de ciudadanos que han muerto en destacamentos policiales en distintos puntos del país. Está el caso de Santiago, está el caso también de San José de Ocoa, está el caso de aquí del ensanche Naco, en el destacamento de Naco, el joven que lo agarraron en una plaza comercial, en un centro comercial. Entonces, esas situaciones pues deben ser atendidas por las autoridades, pero está raro lo de Delvis Frías y se lamenta el hecho de que se trata incluso de un menor, apenas 17 años. Y uno se pregunta, ¿y qué hacía un adolescente detenido en celdas con adultos? Con adultos, sí, porque ese otro tema, se trata de un menor de edad. O sea, ¿qué hacía? Y si ciertamente tenía heridas de bala en las piernas, óyeme, lo menos que podían hacer era remitirlo a un hospital. Es grave. Pero vamos a escuchar qué nos plantea el vocero de la Policía Nacional, el buen amigo Diego Pesqueira, y Manuel María Mercedes, presidente de la Comisión Nacional de los Derechos Humanos. Adelante, director. Los organismos de control interno pues lleven a cabo una exhaustiva investigación de este caso, mientras se está a la espera de que lo que es el INACID pues emita el resultado final con lo que es la causa de muerte. El policía me dijo, escucha. Ella dijo, no, él no tiene ese permiso porque él tiene rebeldía. Y yo le dije, él está mal herido, llámala de nuevo. La llamó y le dijo, no tengo nada que hablar, no voy a dar permiso. La reforma policial, para que el pueblo pueda entenderla, hay que irle dando respuesta a situaciones como esa. Porque de nada ellos hacen anunciar al país que van a invertir una cantidad multimillonaria para cambiar de los uniformes, y es decir, como nosotros decimos, el problema a veces no está en la sábana. Bueno, tenemos detalles sobre este tema a cargo de un comentario de Omar Santana, que es nuestro director de prensa digital de aquí del Grupo SIN. Vamos a escucharlo. Que es inaceptable que una persona muera en un destacamento policial, todavía peor cuando se trata de un menor de edad herido de bala. Le cuento que Delvis Flores tenía antecedentes penales, por eso fue detenido, pese a que había sido la víctima de un tiroteo durante una fiesta, donde otra persona también murió. La excusa estaba violando la libertad condicional. Hay una arista que no se ha tocado, y es la responsabilidad del centro médico en dar de alta a un paciente maltrecho directo a un destacamento. ¿Dónde está el respeto a la vida y la dignidad humana? Esa es la misma sociedad que se enternece con animalitos y mascotas, pero se asquea con las personas en situación de pobreza. Finalmente, el cuerpo de Delvis Flores fue rescatado del destacamento por un carro fúnebre. En palabras del Papa Francisco, mientras una parte de la humanidad vive en la opulencia, otra parte ve su propia dignidad repudiada, despreciada o pisoteada y sus derechos fundamentales ignorados o violados. Esa opulencia en este país se traduce en cómo los poderosos, los que roban mucho, tienen acceso a todas las garantías judiciales a las que, por supuesto, no nos vamos a oponer. Es la misma sociedad que se agita y grita al unísono cuando a una persona acusada de corrupción alegadamente se le violan sus derechos, porque son fusilados ante la opinión pública, a pesar de que las evidencias griten la verdad en la cara. Por supuesto, no nos oponemos a los procesos judiciales dignos y respetuosos, pero para todo el mundo es la misma sociedad que saluda y se felicita cuando un acusado de un caso de corrupción se le da la libertad porque tiene los cuartos para contratar a una defensa que le dedicará todo el tiempo necesario hasta que salga libre. Pero no se lamenta ni llora cuando un hombre que estuvo preso porque se robó una puerta se muere en un incendio en la cárcel La Victoria. La muerte de Delvis Flores en un destacamento, sin acceso ni derecho a la salud, pasará finalmente como una anécdota. Un muerto más y seguiremos. Muchas gracias. Y sobre el tema migratorio también, Diógenes, tenemos la participación de don Bernardo Vega, que tiene un comentario al respecto. Saludos, don Bernardo, buenos días. Muy buenos días. Hace un par de semanas que no me ven en este programa. Y es que estaba por Europa. Regresé ayer
y traje de contrabando un gran catarro, por eso notan que mi voz es diferente. En Europa me sorprendió que el tema principal de discusión es de la migración. Mientras España favorece la migración, los alemanes no la quieren, se está buscando una ley común europea sobre el tema migratorio y de asilo, pero no se ponen de acuerdo. ¿Y cuál es el segundo titular más importante de la prensa europea? Que en las elecciones norteamericanas, uno de los principales temas de discusión es precisamente el migratorio. Que Trump dice que la frontera con México está totalmente abierta, que han llegado muchísimos inmigrantes, que él va a deportar a todos esos inmigrantes indocumentados que hay en los Estados Unidos. No ha repetido lo que dijo antes, que perjudica mucho a los dominicanos, que va a eliminar la unificación familiar, que es un mecanismo bajo el cual los dominicanos se unen familia con familia. Y la candidata demócrata, la Harris, ha tenido que derechizar su punto de vista con relación a la migración, porque ese es el tema básico allá, además del económico. Aquí en la República Dominicana también es un tema. El gobierno anunció un aumento en las deportaciones de haitianos indocumentados. ¿Y por qué? Porque la inestabilidad política en Haití continúa, a pesar de la presencia ya durante varios meses de tropas de Kenia y otros países. Pero estas tropas apenas han podido reducir la cantidad de bandidos, de bandas. Y, por ejemplo, a la semana pasada en un pueblo, las bandas mataron unas 100 personas y 6.000 habitantes de ese pueblo tuvieron que salir del pueblo e irse a los campos. En Puerto Príncipe, una proporción importante de ciudades se ha tenido que ir a los campos u otro lugar buscando refugio. Y ante una situación como esa, pues también buscan cruzar la frontera dominicana y eso aumenta la cantidad de haitianos indocumentados en el país. Los Estados Unidos estaban supuestos a poner mucho dinero para apoyar a las tropas, pero no han logrado que el Congreso se lo apruebe. Por eso ustedes vieron que en el mes de septiembre, durante la Asamblea de Naciones Unidas, Estados Unidos trató de modificar la estructura de las tropas extranjeras en Haití para que se convirtieran en cascos azules financiadas por Naciones Unidas. Y propuso eso, pero China y Rusia, que están como miembros permanentes del Consejo de Seguridad, bloquearon el asunto. Y ahora el pobre primer ministro de Haití ha tenido que ir a África y otros países buscando ayuda y buscando más tropas. Y mientras existe esa situación en que las tropas no son suficientes o no tienen los recursos para enfrentar las bandas, aumentará la presión para migrar hacia nuestro país y hacia otros países. Ahora bien, el gobierno dominicano ha sido muy claro de que está deportando a los indocumentados, porque, como he dicho varias veces, no es verdad que este país se puede quedar sin mano de obra haitiana. Yo escribí una vez un artículo llamado Un Haití Saudí, donde sugería, casi hipotético, que apareciera petróleo en Haití y todos los haitianos de la diáspora volvían a Haití, ¿qué pasaría con la economía dominicana? Lo mismo que un libro que se escribió sobre qué pasaría en California si todos los mexicanos se fueran de California. Pues, ¿cómo es posible pensar que van a salir de todos los haitianos aquí? Un ejemplo, el año que viene el arroz de los Estados Unidos puede llegar totalmente libre de impuestos bajo el nuevo acuerdo, bajo el acuerdo de libre comercio con los Estados Unidos. Entonces no vamos a tener mano de obra para cultivar el arroz para que todo venga a los Estados Unidos. Sería un harakiri. Es decir, el gobierno a través del Ministerio de Trabajo tiene que determinar cuántos haitianos documentados con papeles y con permisos dominicanos necesitamos en el arroz, en el café, en el cacao, en la caña de azúcar, en los plátanos, en los guineos, en la construcción, etc. Y el resto deportarlo. Ese es el problema que estamos teniendo. Y es un problema que realmente se debe a que en Haití no es un país donde estar por la inestabilidad política. La gente se va. Y lo que hay que lograr es que esas fuerzas internacionales eliminen esas bandas para que vuelva la estabilidad y los haitianos vuelvan voluntariamente. Sugiero que el nuevo director de migración, que hizo muy bien en reunirse
con los organismos internacionales en el país, ofrezca una alternativa de la deportación voluntaria, que diga que el día tal, a tal hora, en tal lugar, va a haber una guagua gratis para los que quieran irse a Dajabón, por ejemplo. Es decir, es un problema mundial y aquí lo estamos teniendo. Ustedes que pasen muy buen día. A regresar, conversaremos sobre los avances y desafíos que tiene una persona para vivir con cáncer.